Mablanja. Né mamaksa mablanja né. Lu kena Peroni Koka. Nanti Pironi Koka di Pironi Kako gitu. Tinggal sangit, lu jak makejang mai-mai ke peken Bacuran né. Nyapa dah né? Kopi ngadep lu dadong ngadep nasi né kéngkén né. Lu masih tahu jangan dia dah. Apa boleh, apa boleh? Cuma ngayah seduk basang né. Enak aja makan kresek. Untung dia wih datang itu. Orang manut dadi wong jero sing gampang kok ngelut. Kéngkén itu nah kalau misalnya makan jangan nah. Kopi dono, kopi dono nah. Apa siap diangkat kopi gula? Siap. Jalan. Batuan Désa. Kali jani sing mablanja ka peken né. Nak madan jaman Kali Yuga pang nyinawang. Nawang jaman Kali Yuga. Ngiring ida ka peken. Saget sampun rawuh. Asal. Déwa Ratu. Dagang bunga. Cén. Terus suwunné bungané kan? Dagang bunga, ada bunga, udah suwun bunga nu jang betén bunga nanya. Wéh, né dagangné, not dagangné, né dagang jaja, dagang. Né madan dagang apa? Né dagang caru. Dagang caru. Cara ngomong aja, wah. Win, oh, iya, Mas, dagang bén caru. Sing ada apa, ada apa gitu? Apa tuh? Kupruk. Kupruk. Apa tuh? Kerupuk. Lo tuh takon apa ada, Pe? Ini apa beli? Iya, apa beli? Meh sengeng bon aja nih. Si sengeng balang sangit pedagang ini. Apa ada nih? Kopi, angli. Cén kopi nih. Hah? Cén kopi nih. Kopi apa kan lagi? Kopi ABC. Hah? Kopi ABC. Ada sing kopi A B C D E F kalau ada. Apa madan D E F? Kopi D E F, sing ada A B C. A B C. Kopi tubruk nah. Hah? Kopi tubruk nah. Kopi tubruk? Au. Nah, kéngkén dong. Tubruk canji. Lo kita nyekuk wong dagang nih. Do, do, do. Cang mablanja nih, kéngkén kena nih. Hah? Cang mablanja. Ini memaksa mablanja nih. Ini kenanya kayak ini, kenanya. Yang ngajak kopi. Tuh, bisa kopi nih. Kopi apa kata ke? Kopi ke apa ada? Cén kopi nih. Hah? Cén kopi nih. Pesan kan malu kan jangan ya lah malu kan kan. Gua pesan kopi mulai di mai sedon nak kopi nih. Hah? Coba kopi apa tuh sakit banyak. Cén kasang. Wéh, kopi nak liu. Liu, kopi. Kopi susu ada, suud ngopi langsung man mecik susu. Kopi tubruk, suud ngopi misi nubruk. Kopi bubuk. Hah? Kopi bubuk. Pulas sama kopi. Kita kena nyewa dagang, pusing. Ini dagang kena jam, dagang kena jam, jangan repot. Wih, kenyat bangko dagang. Kita bisa kita ngajakin dagang nih. Ini kan payung milik kopi. White luwak kopi. Kopi white, kopi white. Ané misi gending tuh kayaknya tuh gending white. White luwak kopi tuh. Luwak white kopi. Anjing, orang kali yo takon lagi. Langsung tawang cang kenten ngetok. Yo ngoren. Kenal cewek kak, né Bali uma tatu do, né itu to. You kenal Pereni Koba. Apa? Poningah gending ini cang bau bedak basang cang. Lu kenal Peroni Koka. Adi Pironi Koka di. Pironi Kako gitu. Pironi Koka. Bading-bading nih. Cekok bong. Ini payu beli. Hei, tawang cang sing bisi tain black. Kasar-kasar gitu takon aja nadana saking napi jero tiang madol niki nasi beguling. Niki jajo laklak pikang. Tadi bayah ben kiris. Apa? Keris. Oh, ben keris. Nak sini ngapa keris? Sila ya, selu. Wih, bedak bungut dagangnya maluan mayuan. Eh, kalangan kal seduh angan anu nyeduh kopi, kan angatan malu. Itu dah sih. Setengah juta. Iya. Cang ini mau belanja deh. Cang. Nggak banyi, dagang. Cang mau belanja. Nah, apa adab nih? Beli tuni matakon orang ada kopi. Carane mayah. Engken? Carane mayah cash apa? Tadi bayah benci. Kuris. Apa? Barcode ngan mana? Mana barcode nyijen, barcode nyijen. Eh, kuris. Pedagang kopi nggak mau barcode? Iya, zaman gua maju. Oh, zaman maju. Sing lu ngangon pe jadi onnya serba online nih. Apa ada tuh? Barcode pang ada bukti, pang ada bukti. Nah. Oh, sendiri. Weh, nganggo m-banking, nganggo kiris, ada sing keris, kiris, lah barcode, lah barcode. Hah? Lah barcode. Lah, Jen. Fotona. Nah, nah. Iya. Udah nyinungging. Udah nyinungging. Di jet cang apa barcode? Ya barcode di jet, mulai ngape ini pesuang? Hah? Apa ini pesuang? Sing lah HP? Ih, kemelengah. Dagang uluk-uluk tuh cimeng ini. Jero pesengné jero. Ya. Nggih. Kadék cilik. Kadék cilik. Bin. Bin. Dini bin ditu. Oh, beli kadék. Argowo. Argowo. Tukimin. Tukimin. Nggih. Wéh, nyak, cara bening nih. Mungkin. Beli, beli kadék, jeneng beli jelék, buka lék-lék. Nah, kan mengirim belanja apa ngualek ya? Beli, beli kadék, saja beli jani single. Sing ada ngayakin kuat itu beli dia. Ini peteng apa ké sing kedinginan. Karena beli itu sing ayahin kurenan. Cacingan beli kadék, cacingan beli kadék, cacingan. Oh, cacingan. Di cacingan. Cacingan orangnya di. Coba cangin nyenol cacingan. Gitu masih. Mara basang nyantung kok cacingan kon. Apa tuh? Konden karuan. Tapi mau yang mana kok kulir-kulir jetat. Sing cacingan. Apa tuh? Kasihan beli kadék, kasihan beli kadék, kasihan. Oh, kasihan. Ada jengel walek, malah beli bubuk ini. Beli anak wani, jelas pasti kedinginan. Payu gedé, sing ada penyaluran. Kena gedé, nanging sing ada tujuan. Aliang beli sabuk, aliang beli sabuk, aliang beli sambuk. Beli sambuk. Oh, benar. Beli kal nguling. Tadi sambuk dia. Tadi bisa sambuk aneh. Berarti yang mana nu mau kikit. Sing sambuk saput. Aliang beli saput. Aliang beli saput. Aliang beli saput. Saput ané, kéngkén jamané beli. Ané ben, ané melakar ben beludu anget dadi. Ané Sing dadi mbuh ngamah yéh kolon. Ibu nu magending lék-lék yéh. Ini lipi woh ajak magending imbuh sini. Ada yang amang lu ya baru magending. Ané ada tugelan seperti yangé. Beli sing bangis wiréh seperti luhé ada nyelah. Bisa-bisa lecak seperti luban beli. Ngajak-ngajak ingis anu dadi terikin. Bisa-bisa uwék seperti luban beli. Uwék-uwék ingis anu dadi jaitin. Bisa-bisa bolong seperti luban beli. Bolong seperti bolong seperti. Bolong-bolong gigit, pangalapan nguguk. Nguguk bisa pun naik. Nyelepin kena. Bolong-bolong gigit, pangalapan nyelep. Bisa-bisa seperti luban beli. Brengmeng sampun jadi kekudiangi. Brembeng, ada brembeng gigi, so. Brembeng kenyang. Brembeng, brembeng, brembeng. Gelak lu ya, gelak ya. Iya, gelak lu ya. Brembeng, brembeng. Brembeng. Brembeng, brembeng banyak. Pangalopan ngoperasi. Wah, kita bos. Ini ada tugelan cawet ada. Lacur, lacur, lacur. Cawet ada nih malu. Ada nganggon cawet. Sing, oh. Ada. Oh, sing. Iya, no? Iya, no? Nganggo aja. Kena nyengkel. Hah? Kena nyengkel. Saya juga kena apa sih? Nah, niki ajang jero, Mas Ajang niki. Nah, peguleng niki, peguleng, peguleng. Mumpung ada dagang nasi, basang seduk pas. Cut, cut, ngajang ngopi tadi nah. Oh, gitu nah. Apa kopi? Ing. Kan, kan malu nah. Mak itu di nasi kopi. Kotak. Nasi kotak. Nasi nican, kotak neci. Wong dum dum ci. Yén kerupuk. Yén kerupuk, niki jaja. Pokokné keborong dagang. Nya né kaya kau dagang-dagang né kau beli. Di kuda jo. Itu murah harga. Ini ujang tuh kocok-kocok gitu. Itu udah masuk ke angin. Wéh, kopi, mak, kopi. Dagang tua ulin mai. Apa maksud nak nasi pasti lu metuang bejeluung. Wéh, beli, beli, mai beli. Bawa ramé di peken beli. Nana tua, tua, bir tua, tua, bir tua, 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 bir tua. Tua, tua, bir kali. Tua, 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 kali bir tua, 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 bir. Wéh, ada tua, ada bir, mau genep. Ini nanti cobain, nanti cobain, dijamin punya. Nanti coba nih, asli, asli. Nggak usah beli. Ini nyoba malu, yang nyoba bumbung nih banyak. Apa nih? Wah, asli, bir, bir apa tua? Ini pilih. Oh, ada kamar maksudnya. Ai, ya. Dicapai, ini loh. Ai. Iya, min, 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 min. Coba kasih coba. Tik, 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 tik. Rekam ayahnya. Tepuk kantong kembung. Nah, iya. Coba malu, coba, coba angkat, angkat, angkat. Oh, apa isinya? Dan pas. Nah. Puasang. Iya, nyem. Ini nggak usah cerun. Ai. Wih. Dan, Bin. Ini bisa. Darurat. Saya nyoba mudik. Tadi dagang, ini dagang. Nak ini pembeli. Nah, iya, nak sing mabelanja, ya, nak sing mabelanja, cang itu. Oh, gitu. Harus beli, harus bayar. Baik, sajang lemu. Oke, jalan. Iya. Tadi iya. Kemana? Ayo. Ayo. Iya. Iya. Jangan, jangan, jangan. Berarti dagangnya kreatif nih, dagangnya. Apa campurannya? Pedagang tua langsung nabuh joget punggung, joget punggung. Di mana kita? Sekan kan nabuh pipis mayangnya. Iya. Iya, kan terus yang layar pasang itu. Bayar dagangan, ini mayang, ini mayang. Jadi dan maya malu, kita nak anggon promo. Rugi nak cang dagang né. Rugi untung to biasa, jadi rugi bin mani ya bin rugi. Pokokné dini di peken. Kéné, aku do dagang, di kudo, cek pokokné borong nya. Begayan ci cara sombong, ci dadi cara bos né kena sing dadong amat, ci bukan dadong kamu pipis. Wih, cek kayang dadong, ya cangin. Sombong cén pis ci. Wah, tuh, cang lah bos. Gedebek basang cangin. Apa gedebek? Gedé, no. Gedeg, gedebek, bungut ci. Beli, ngalih bunga patah, Beli. 40 jadi, Beli. Kuda? 40. Oh, kilo? Kilo 40, no. Ngelah bunga patah. Ngelah cuma saya ngomong kan. Bunga patah, ya. Adi sing né. Hah? Adi sing bunga pidan mau lo. Cang, cang, takon, cang. Patah nak takon. Sing ngomong. Kéné dagang. Tenang itu, pokoknya onyang mau bayar né. Asin tiang pun bayar jero kéngkén lagi. Di tuak bir ingetan masih. Tuak milu masih aman ki, bir milu aman. Apa yang enggak barang nang minum naik. Kita mau dagang né, kita mau minum. Ini mayangnya né. Tenang, ya. Bosang, mayang tenangin dong. Cak apa ini, di kudo ada onyang barang. Cak bos ini. Nah, ada tenangin dong. Di kudo, di kudo. Hei. Nah. Nasi niki ji 20 tali. 20 saté. Saté. Saté pun nasi ini sing saté. Wes, itu genit tuh. Genit. Total, nya ini total. Apa beli cine? Apa beli cine? Dia nasi kotak. Tuak belum botol. Tuak, botol. Ya. Kopi marah macang nih kamu. Kopi sing mana kopi kan? Dagangnya menceng saja. Cang suka pesan ci. Tuh, tapi kayak, ya, tapi mirip ada nih minum-minum kelas atas. Nih. Wah. Kan, ini coba aja dulu, ini coba aja dulu. Niki minuman kelas bawah niki. Tuh, kali ini kene bir tuak arak lagi minum kelas bawah tau. Coba. Mana nih, enak tuh, minuman kelas atas. Kelas atas, eh? Bungkak. Yé kuut. Yé hujan tuh minum kelas atas tuh. Niki ya, ada. Ini mara banyak sayang, Cik. Asli nih, gaénan Mengwi ini asli, asli. Di tukad Taman Ayu. Aji berapa nih? Ini 35. Gusti ya, boro, Gusti, tiang nak bawa marérén minum, tiang suud minum. Tiang marérén minum. Buat sih orang marérén bungan malah ledak ciber lang. Cang marérén minum. Maksudnya? Ijo ada nak marérén, itu cang minum gitu. Ijo ada nak minum, itu marérén, paling bungut ya. Biasa marérén, kayak minum, masa malam lain. Satén kamu, Kak, kalau nggak. Terus? Berarti cang nih, berarti cang minum nih. Terus? Sini saya minum. Ya, ampun, ampun. Ampun, dua botol, enam botol. Aduh, coba, aduh. Wéh, saja naon saja. Jak makejang jani lila bulan. Jak makejang jani milu-milu. Ayo, ayo, kita sing gedé, ayo. Jalan paman jani kila pulang sambil magetangan. Jalan paman jani kila pulang sambil magetangan. Minum, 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 minum. Dua arané kalangan ngawenang punya. Dua arané kalangan kacang duku. Aduh, minum, minum. Tuak, tuak, tuak. Nyawa. Saya langsung berubah. Tuak arak. Tuak bir. Mega oplos. Ngawenang punya. La, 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 la. Tuak arak campur kacang kerupuk. Aduh, manimpal. Saya. Ini ajang tuh. Nah, dan kecil masih minum terus ajang nih, ajang. Makanya kan pas punya minum dia kan makan. Nah, ajang. Beguling gitu, beguling, beguling. Beguling, kulit, kulit itu, boy. Ampunan tuh, ampunan tuh, ampunan tuh. Maksudnya? Ini nak inang cetik nih tuh. Wah, nak uling pidan, mau ulang yang nih. Wah. Ibi nak belanja telah mising ngencet ulian cetik nih. Oh. Nih posisi ane kita mecaling nih. Tawang ini. Loh, gayanya. Ya, sama makan nih. Jangan sakit nih. Siapa, siapa gitu, siapa gitu? Eh, latihan kita kang mau netran tuang apa, apa? Weh, nyén nyinak lo aja tetelu di pedagang. Nidang aé nang waking butuh paling kéné. Yuki, kita pinaka sisian, Yuki. Saja nyi mula murid-murid sisian-sisian kita macaling, ha? Sing mula kang ngaé ala, ngaé jelé mula sing nyidang kang lengkep. Né sangkané nyi dagang tuak jelema punya. Ngetarang waké medagang misi serana desti pengliakan misi cetik. Wih, tondén majalan cetik waké itu. Yén suba majalan sing kanti suak-suak diajak di pekerjaan di peken Désa Baturan. Tapi yén teniwang titiang nangka, jelema né jelék-jelék, cakrune betawang né panjak parekan. Dong cai medagang tuak main ngaé raja pisuna kéto nah, mula ngadan. Mula nyaksian kemain mula nyi ngayang déwék. Saja. Tekan nya mancang ngencet onyang ulian makan dadong beguling usah tu. Dondén tu ulian pasan saja usah. Tekan tu, tekan tu, tekan tu. Nyan wong werda bobak. Bobak cingak ni kan tu, cingak tu. Wah. Pi. Misi ceritin jelema. Wah. Jare-jare. Tanya, tanya ni. Habis itu. Hah. Matahné. Ini dia yang ngambil tu. Ini dia yang ngambil tu. Ya, mula tekan di bulan liak, mula cetik dia, dia, dia. Ini cetik dia, dia. Lu sama bejek cang tuyuh nyampat bejek nih. Eh, dong. Cutet. Waké pinaka punggawa anu makruh dari désa Baturan. Yan kita matilar. Tan pariwangde apa cepat itu. Hah. Ya, nyi mukaan ini pusing. Sing makan mati terus nyi jauhnya. Tan salah narka kita ngelarang darma pangiwa anu lo kali sing ragana kamati-mati wong tanpa dosa keselimuting rajas tamas kowe. Mula geginan nyi mula ngaé jelék, ngaé jelé dini di gumi. Amati-mati wong tanpa dosa. Lénan ken Geni kaki bening minyak keberang manjang. Aduh. Siapa yang bani bungut tipis? Nyén mau tebel? Ih, Bang. Bocah tebel. Hah? Siapa ibannya? Aduh, semua. Bungut cupit. Ci, bungut cupit. Kan cupit. Ci. Bungut jet siap meju nih. Ya tan sing salmenarga wong gedé ya, ya iki maka pungawuhaning Puri Sukawati. Ngurah watu lepang kang dasa nama. Awang, awang, Gusti, Gusti Ngurah Batu Lepang. Siapa nak kamu runyit sing nama? Ngomong-ngomong Puri Sukawati ini mulut awang wake. Eh, waka kedikanang jaringan juga kan. Andian mah bener kadi ujang. Andian ya. Artiang. Artiang, artiang. Apa orang kita dong, artiang? Hah? Kenapa? Ada lo gitu, Nyi. Melajah, nah, kan maro melajah dia kelas 1, kelas 2, nanti nak melajah, eh. Wah, akan lagi nang tali ngato beng-beng, kuping saya jadi nak. Beng-beng, kuping saya. Beng-beng. Tadi dia lakon ini aja ibu ayo. Sudah, sakit, sakit. Andian mah bener kan bisa jatuh. Ada benar, cara raos kayak gini. Dia masih bisa bahasa Bali dong, bahasa Indonesia, Rin. Bener atau apa kata kamu tuh? Digentosin dulu mic-nya. Ana wantah haning pasar Baturan ora buane. Sisian sira I Gedé Mecaling. Yuk. Yuk ngomong deh. Eh, mau tebak siap. Ya. Udah, bicara lagi gitu. Iya. Lancar, kencang, kencang. Cara raosé, sisian matané Gedé Mecaling dini ada tiga generasi. Ané cenik mara tamat SD, SMP, SMA ada. Ané suba kuliah ada, ané bongol ada. Ini manggo sini. Yan ana wong tineju. Tadunang, tadunang kita tinelok. Yén tinelok, tinelok taenipun. Apa ya kena yang murah? Aduh, pergi apa ya? Ayo, saulah-ulah subah. Yan tiang sisian sira I Gedé Mecaling dateng aning désa Baturan. Ora buane bipraya amatanang wirang kelawan jatin diri siang mau guru Ki Balian Batur duking. Wih. Apan wus kekasurin dini nateng wi ki ora buane kan sira nateng wi. Gusti Blambangan Sakti, mangkana juga Déwa Anom, maka nateng Sukawati. Ya, niki maka sisian sira, ya, Gedé Mecaling bipraya maka telik tanem, telik sandi. Lah, makana sira angau tanang wirang awir ruh punang Sukawati mapan, wus kantun maurip sira nateng, nateng Sukawati. Niki lah nih sisian-sisian ya I Gedé Mecaling. Mula utus sekel dadi telik tanem. Ini mapan I Gedé Mecaling kal ngwirangan purun I Balian Batur. Mapan pan mati Balian Batur pidan kin, Déwa Anom. Ini kal ngwirangan mangkin terus bisa main deh. Nangkang baya kita maketri. Lah, yan kita pinaka ksatria nantang ané madan jagat ini dari Sebaturan. Sadinané mangké yatna-yatna pun ané ketan pareng di kepejak lawan sira. Rakyana patih Déwa Bapikan. Hei, tidak lu. Murid-muridmu sing pantes kaé nglawan ibu nih. Yén mula I Déwa seken ka genah ngetohang guru. Balas dendam. Nah, pokokné jani niki tabung bincang di apa dan di Sukawati, kal mirengang nak buku ibu. Ya. Aduh, arung masa. Oh. Ini ngomong. Durung pepekang Siwa Dwaran. Apa, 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 ya, ya. Waké bo nawang, apa né raos dini? Lakar nagih ngematiang waké kéto cai jejeh gatiné. Cang bo nawang ci kasing bani tekén nak bisa ngeliak, cuma ci di bidang politik, ané mula ngarang-ngarang di tongos pengiwané pengeliakan, mula Déwa Papi né raos ci. Ada Déwa Papi 100. Wih. Alih mai sesuara waké I Gedé Macaling, tan maudi ataning silakan. Wih, alih Déwa Babi jani 100. Guling di selingsing, babi guling selingsing, aduh. Main lari. Main sekar, aduh. Aduh, aduh, Déwa Babi guling tuh, Déwa Babi. Hah? Matangé lawan sira Déwa Babi lawan kala sida anget pet-peten sira. Wangiang kita. Mula jelema getap, mula. Sing ngono. Lah pokokné kéné orang ya gurunya. Alih gurunya mai. Nah, saja ci wané di Ngurah Watu Lepan, yo melain ci jani. Ini endengan. Sudi akan sira sama lawan wong wadon. Nista tamu. Sing dané lah urusan ini. Pokokné dané, dané urusan. Milu masih. Kurang kelihatan. Siapa anu sakit bener nang penglaris? Darmaning pengiwa ajian pelikan pitik pengit. Ya kekiano buaya. Lamakane sida mecucuk angkuk-angkuk. Anjung kan ya, Bapak sakti kan. Wah, dia ngomong, timpal kan pun ngamak kesaktian gitu gitu. Oh ya, banci buk. Dong, tuk goyang. Ci oyong, banci cang, ci oyong, cang oyong itu nih. Wong oyong, cang. Oyong banci. Oyong di tempat. Suang, suang. Oyong banci. Sang beruang tekur manjing kokak 25. Suang ke Sud 25, 26, 27. Petean tuh. Kenyel. Nyatane, oh, kita Kawan, kaget kesaktian mulia ini musuh aku. Nah, aku kena gini. Nih, nih. Ibu, jatmo, jatmo. Mangke tandang. Mangke tandang lawan to. Tan pariwang. Tan pariwang deh. Apa kena ini urip? Apa kena? Bang Mada. Yang gede keke keke. Iban. Iban berdiri pas tuh. Ada yang bang gede gitu. Wéh, wéh, kéngkén. Kéngkén dong. Angkayan burung ngeliak, plakat-plakat, nungkak jadi gitu. Wéh, pelih memantra nih, pelih ngangon ibu ngeliak. Ini kéngkén pelih memantra nih. Ini pelih memantra. Sing seken nih. Ini pelih memantra. Pelih memantra. Ini nah, sepananan san. Tukang kawisésan aja nih, ini mulu saja wisésa. Ini waké lakar tangkil ring Gedé Macaling. Boleh, Ci, boleh aturin, Ci. Hei, nanti itu di tangkil ring Rakrian Déwa Babi. Yén nyuwun tipis. Ramya yata gati nikanang sabun. Aduh, sesuunan titiang pada muncrat kuasa kabeh. Tebal. Mangkane ampun, ampun, ya ampun. Ayo, titiang sampun titiang maseselik. Dados telik sandi kadi pangandika titiang usaha madolan dados wénten punggawa sané mapesengan Ngurah Watu Lempang. Rikalaning titiang pinaka seselik pacang nyelehin ampun inggihan punggawa kawisésan tapang wijangan. Raris titiang ketawa Ratu, tiang sisian panuwuh Ratu. Nika té mawinan Ngurah Watu Lempang mangkang baya. Mangda sida maperang tanding, ngersangkaning kawisésan panuwuh Ratu, ngelarang darmaning pangliak Ratu sapunika. Wus karengo dening saturanta paliwat. Waduh. Bener, Tuan Guru Naraka. Mula sing bener pajalan. Halo, punggawa. Mula sing bener itungan para punggawa. Sané mawinan sapunika, Ratu. Mula saja kal misunang ané madani rama. Wala iwuh kita sumanangsaya. Nggih, titiang. Sadinane mangke juga. Atak sisya bersama. Lamakana sida pedek lawan sira rama ya guru kaya-kaya mangke. Nggih, yén sampun sapunika, pang ten bocor, Ratu madué sisya puniki, niki gumanti prasida lakar nyengah hérangan, surya suba kesema, kedalih kadi pangandikané, jani pang sing saja tuduh, pang sing saja tudih, jani buktian, pun. Ayo, coba kedua, tangi, anak, tangi. Nggih, nggih, nggih. Anak sisya prasamu. Sisya, sisyan Ida Ratu Gedé Macaling. Lautang, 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 lautang. Lautang, lautang, medal, medal. Né suwiréh suba kajantosang, kajantosang iki. Nah, gitu lho. Nggih, berasa, nggih, berasa. Keto, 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 keto lah. Lautang, lautang masimpuk nyai, napak tangkil ring Hyang Sinuhun. Matur, matur, nyai, matur. Uduh, yata sisya para sami. Nah, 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 cening, cening sisya yang makejang. Nah, matur, matur, yata kita para sami. Malah né madan sesana dadi sisya, kénkén suba darmaning dadi sisya. Lautang, lautang matur nyai jani matur. Pidaging mamitang lugra titiang Ratu Hyang Maha Guru. Napi ta menawi wénten karya dados pranagata naungin titiang pinaka sisya Ratu mangkin durus-durus dalam pawacana kita atur sisya. Aho! Sisian sira Gedé Macaling para sami. Nah, sisian-sisian. Ya, sing gitu ya. Ya, ya, kita, ya, ya. Menawi atu sang arengga. Mapan yata ana punggawa aning Sukawati. Suba nawang tingah mirip kerja. Ada né madan punggawa pangabih ditu di Puri Sukawati. Wus prapta ing kéné aning mandalaning batu. Amisuda yata rama ya guru lawan yata pariwara para sami. Oh, mai nureksa panjak di Désa Baturan. Saha ngaé Raja Pisuna nyengohang Hyang Maha Guru ané suba ngawé. Ah, yén doning samangkana yata kita prasami. Jelék suba kéto kanti panarka, ya, pangawa ditu di Sukawati. Sadinané mangké juga yata kita prasama. Mangkana pariwara prasama. Tur lampah sira rama ya guru. Wipraya jumujuk yata ané kahyanganan. Nah, sedondén makané raga nyinayang kawisésan. Ngiring pamargin Ida Hyang Maha Guru, pacang masija jumujuké ngiring ring Purun. Nggih, Dewati. Lamakana sida yan sangka sasuanan waswara nugraha. Yan samangkana paminta sira rama ya guru, angkadiang punapa yata alek tan arep walah angketa. Nah, ngiring apa sing ngiring, akan nunas panugrahan, jadi kamu kekayaan dalem, jadi ngiring apa sing? Betul, betul. Wah, yan samangkana. Garing. Apa ke Jerunggo? Ya, terus Ratu ya Tuhan. Pariwara prasama. Inggih, titiang Ratu. Tegak ni bahan nyai jagonya. Masih direkam. Pakulun! Pakulun yang sangka sasuhunan. Lah, yatur sira I Gedé Macaling. Mungkin kéngkén. Modo yasan pakulun yang bener. Lah, medal, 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 sedaya sangka. Cening, cening Gedé Macaling, kéngkén, kéngkén, apa mirib ada kal tunas dadi sahasa nangiang anak buka Hyang Nira Tekuni kali. Oh. Iya, tuh semua kanu Gedé Macaling Pratu mugi lawan sira jeng Hyang Betara. Mapan nurun atan anu yawani. Lamakana minta sih wara nugraha lawang Hyang Hyang Betari kayu kayu. Apa yata nimitanya? Mapan tan surut-surut. Lah. Ira Gedé Macaling. Lah, mburi. Anu kuwi sudah lawan sira bang gawuh aning suka. Lamakana megel kaya kaya mangkin minta sih wara nugraha lawan sira Hyang Hyang Betari. Samangkana paminta sira Gedé Macaling kaya kaya. Inggih Ratu Hyang Betara. Sayuwakti madaging kadi pangandikane purun titiang langgana. Nunas nanginin Ratu mangda tedun napak pertiwi tetujon sesuunan titiang Gedé Macaling boya wénten tios nunas wara nugraha suwireh jengah kirang Ida wus kasengguh nglarang darma pangiwa ngadiang ajian pangliakan punapi jantuk nutang nunas wara nugraha mangda sida mabukti sakadi geni né katiben minyak mada abang-abang kebrahmanan yang Ida wales sakit ati titiang Ratu. Aku balik sini. Si shoot dulu, Bu. Oh, shoot negro. Ayat sama kada timpakan ya tuh kasih kada bareng nugraha. Ora masuk semua ya tuh Gedé Macaling. Yonton sama kano ya tuh wali wali pada waktu kayangan. Ora masuk semua, ora masuk semua. Atur sira Gedé Macaling lawan yang terus. Wah, pada wonten kayangan. Wah, wah. Rum, rum, ya, tukar di kanan channel. Odi kelakon rasa hanuk sepenuling praja mandan. Kumeton ya tukar di kenapa di telapah tejo bayu. Uriu, canero katok kanan. Unduh! Sisian Gedé Macaling Prasama. Mai, mai, mai. Mutemah ya, tok itu ya. Mai, mai, mai. Pepareng reh ya, tok kasih kanang saya, tok Prasama. Ngintun ya, tok itu. Pinaka sumini Prasama. Yan tan sida ngreh wisaya kaya-kaya. Ané jatuh. Itu ada nugraha Silawan Siwa Sang Hyang Catur. Itu di kesempatan agung anu dijam aja di kesempatan. Nah, itu lantas kemana dadi campur berat, kuluk pengil jadi di tempat agung nih. Ané melantik ya, kita merawis saya. Itu mas di melantik. Itu Silawan Siwa Sang Hyang Purba, ayo. Ya, menadi kita melantik, menadi kita melantik, Mas. Di rumah, buat temen sebelah. Ayo, ayo, lihat, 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 lihat. Siang gedé macaling, ayo, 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 ayo. Oh, bareng reh, saya apa, kaya, kaya, kaya. Lama kanu sida, kamu alas jengah heran.